Ju ju bekkunore, ecchi ama mai ekjon uccho sikkito ar somajor bali ditte ham guriye manuj, jador bali ditte ham guriye manuj, Arunachal tar ghor, nang tar Atul Chakma. Se Atul Chakma, je Atul Chakma recently APCSU-r ebar je election oye 2025-or, siyot te jidinei ikkini bortomane president amar ei Atul Babu. To Atul Babu ecche ama mujungot age, Atul Babuttun nanakkan hoda pijor guribong. Te Atul bhai, hijani hoi, ju ju. Atul bhai, mor bego pottom proshnogan to sidu iyen obode je hon hon, actually hon hon event ani ba hon hon jinissaniye tore law nini poribatte inspire gocche? Ju ju Bimal da, aro tomar bek viewers unore mui ju ju janang. Te question an mor mane law indi hikken guri mane ekka interest bare jeyegoi. Te karonan olode mui jekke class 9-ot elung, 9-ot porode somoy do mane se somoyot ekka ekko mane Chakma iskulune mane jaga docchonge ai, Chakma bepare mane discussion gottong. Te sekkene do mo bebo, te mui jekke 9-ot elung, te mottun senior elong. Se somoyot tara mane ekka chorcha goron, mane hub active elak, sekke tara ACN saledak de, Arunachal Chakma News guri tarar ekko group siyan saledak. Te siyot mui degonge Chakma unor do bohut problem. Te mui sange hi sagori gorle dol obo, jiyan doi Chakma unore help guri parim. Se somoyot bapponge journalist ona, mane jagai jagai jeinei Chakma duk hosto ani degana, sorkaro idu nejana. Te poredi degonge journalist un do sorkaror mane toledi than, mane sere sere gome dalen hole malen tara abacchun je main editor age, siuni mane sideline guri don doi. Te sikken gotte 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 jekke mui class 10-ot uttong, te mui bucchonge mane law. Film-ot degi mane gurib oleyo, mere heleyo ole mane ukilune tarare niyai don, police-ottun bajan. Te gongotte LLB porimbe parapang. Se somoyot LLB porana mane mot iye hub agatte ham. Agatte ham mane oi humurottun mane mach hari ane dokken. Mane se somoyot dijon gorore degedonde jara LLB pocchon, mui Uttar Pradesh-ot pocchong. Sidu dijon gorore degedonde, siune LLB potte potte pagol oi jeyon. Semma amma bele boi, potte potte pori no paron, mane dimak harap oye. Te mui je bappong je porim guri, te jai hok class 10 mane pass olung. Class 10 pass ona poredi mui lumongi Nagpurot. Te Nagpurot ene mui bapponge LLB golleyo, ukil oleyo je tara hodani sedok no ruji guri no pare. Te mone mone bapponge mui iye UPSC gurim. Class 11-ottun dhuri mane mui se preparation gurim. Te mui start-o gocchong, porana start gocchong, te jeredi se eligibility hi hi lage bekkani togesilung, te mui siyot pelungi. Are Arunachalot dongor amar ejo citizenship status clear nei, document-or hosto. Te hongotte UPSC purinei do sedok lab nei. Te mui ek kam gorong hongor, jiyanor through di se document-or hono problem no oibo. Te siyot mone mone ekkan step longe mui LLB gurim. Te class 10 poredi do mui arts-o loi pallongun, mane iye science-o loi pallongun, commerce loi pallongun, karon mor dol percentage elo. Te mui je arts loyonge karon olode motte mui mane pot foundation mane banei royong, thoyonge ai siyan te class 10 ona poredi. Te tar poredi ei class 11, 12, tar poredi te graduation. Te siyot mane law indi mor interest bare jeyegoi. Se maddhome mane ekdom mor nijor career, aro dutiyo Chakmaunor je issue problem age, sindi mane ekka ekka assist guri parong nahi. Ei singori mane mor law indi interest bari jeyegoi de. Accha, Atul bhai, arekkan hoda, ekdom mane balok din ol mor se jinissan piju guribar darai. Ecche jogon sujog peyong tottun piju guribar, se jinissan ekka piju guribar sen. Tor hi mone hoi? Mane ei je ghotonagan Arunachalot Changmagunore je jaga no dedon, hi karon tar? Hitte jaga dibar no sane? Sudu sorkare, mane sorkare, soyong sorkare, ami je onek video-t mui dekkong, sorkaror protinidhiye porjonto birod goron se jinissan. To mane sinor actually issue gan hi de? Ekkena shortly jodi hocche oi, sin hitte? Ar loge aro ekkan se loge mui proshno iyot songjojon guribar sen je sei situation-ottun bajibatte ba sei situation-ottun uttoron pebatte ekkan solution hi oi pare? Hi goille se jinisottun, jehetu tui as a as an law student ba as an advocate ijebe tui jehetu kormoroto agoj, ham goror, tui se jinissan ainoto bhabe tui ekkana bej hobor pebe. Te siyen hi hom, mane Arunachal sorkare ho ma manuchchune ho hitte jaga no dedon. Te jaga do already tara aju piju uni di jeyon. Te ekko no dena karonan olode mane jar interest tar thai. Ami sebonge ama demand ani pedong. Tara sebakke tara demand ani pedak. Te iyot do politics age. Politics hon babotte duri Changma issue-bo do hono ham no gocche guri student politics-ot do success on. Edikken political party do mane success on. Te sonotte nai. Tara sanne dibar no san, olode tarar ekka monot je dor age bul. Karon iyan do open secret, hindek hondokken Changmagun eto bosor 1964-ottun dhurinei mane je CCD guri tarare, tara right-ottun honok balokkani jinisottun je bada dinei je rageyon, tar poreyo Changmagun bohut mane unnoto onei uje jadon. Changmaunor economics growth-otte bohut mane jogdan age. Te je hamani Changmaune janon, te jiddur mane hissu facility, hissu sahajjo no peye guri mane mujung akso gelak. Te tara doranne ei jatto jodi subide paide oi, ei jatto jodi ju paide oi, ei jatto bohut mujunge age jebo. Te tara doranne hoban, te ami do third noile fourth mane largest community oi, te ami siyan do tara mane ekkana side goron, mane hono amar ekka dominate guribak. Te mane jar interest tar, jar dor mane tar ekka ekko thai. Te jai hok, se solution olode do taratte do tara solution Changmaunore deport guri dena, onyo iyet mane relocate guri dena, tara siyan solution san maonde. Te Chakmaunor solution hoban ami agedi je 64-ot jekken nuo icchon, je suk subide ani, je facility ani peyon, siyani aro nuo guri pedak. Bharoto nagorik ikko manuj jinguri pai, ami je singuri pedong, siyan olode je solution an. Te ajol ikko duli duli agede karonan amar je citizenship status je burogun, ami do by birth citizen hoi pari. Ama bap ma ani by birth citizen hoi paron, halik je ajudai status chan clear no ona karone amare mane ejo doubtful. To mui ekkan babong, amar je siyan olode citizenship case-an mane jadi madi solve gorana jiyan nahi Supreme Court-ot duli duli age. Mui siyan bilinei mone goronge. Te onyo jone do aro onno ekkan mone guribak, te sagor aro mane legal issues age, karon te pare age yo siyot. Te ajolore Supreme Court-o case-an jekke ekdin clear obo, full guri, sekke bek iyani clear oi jebogoi bilinei mone gorong. Ar mui se pore arekkan hoda piju guribar se Atul bhai tottun, je jaganot tui dukkuj, ortat as a president ijebe tui ukko sot niyukto oyoj. To hottoman daitto to ugure poribo bili mone goror? Ecche tui president podot ene tor hottoman bhumika se jaganot tui dibi biline mone goror? Hoytoba onekei mane tore aja guri agon obol. To se bepare hi hobe? Daitto hole do mane bohut age, challenging age, karon manuchunottun bohut mane expectation, aja bari jeyegoi, bohut mane tara dol dol aja loi more vote don. Te mui chesta gurim bi ai, mane mui do nije noi, mo loge loge goda APCSU je team-o jara anuppo jitton aro jara nahi ami appoint guribong, je team banebong 40-50 jonor, bekkunor mane siyan thebode mane mottun aja gorana, mane team-ottun aja gorana. Te ami je chesta guribong goda team-o mane hi guri pari Changma jattore ninei. Ami iyan chesta thebode gom ham guri no parleyo bojongan ami no gottong. Ama somajjore mujungedi neje no parleyo mane picchendi no anidong, se chestagan thebode ai. Gom lagilu tor je reply an tui dili ba je hodagan tui hole, sotti gom lagilu. To lastly, Atul bhai, tottun mui arekkan hoda piju guribar sim, je hodaganor maddhome ecche amar program an sej guri dibong. Hi jani hoi, amar je udundi solar je youth-tun agon, Chakmar je youth jara agon, gabur, gabucchi dagi ba gabur miligun ba students jara agon, tarar udije tor hi barta tebo, tor hi message tebo? Mor message hi thebo mane, mui jiyani gocchong siyani hoi sambe ai, message-an hondokken duri ami ekkan dangor building tulibar ole malen bego hulle mane foundation-an doromoro gora pore. Hondokken foundation-an mane goragan singoran judi doro noi de oi bad bagi iye jikken doromoro odo sar siyeni no thege. Te mui je youths agon tarare hobar sambe amar je bijok age, ridi sudum age, dhormo age, siyani mane jani lona. Te amar je youth-tun jabotturi nijor je bijok hobor no pebak, nijor jador ridi sudum dhormo je iyani je hobor no pebak, ta uttore ami dhoromoro no obong. Bana lega porileyo, bor officer oleyo, ba dangor mane iyet podobit geleyo, judi se Changma gurobor, youth-or, Changma ridi sudum, Changma gyan, dhormo proti bhokti je sroddha judi no thaide oi, salen sibe nijore oi pare balet guribo, hintu honodin jattore balet no guribo. Senotten youth-unore mui hojoli gurim be nijor career-ano loge loge mane jador ridi sudumo indi ekkana je sok dena, basically je bijokkun sindi ringi sana dorkar. Amar je aju piju nanu, je agar ye ringi sele amar je 100-200 je Changma raja o icchon, ringi sele malen duri je somoyot ikkunu 200-300 bojor age, hai hure ya je ye songsarot balukko je jonjati, indigenous ba tribal community elak tara lang tawang da hedak, alu uri hedak, jum guri no jani dak, ejo mane hoyekko jum guri no janon. Se somoyot Changmagun mane rajyo guri icchon. He, je somoyot amar je ye je bohut indigenous community elak tara mane lega pora hon no pedak, bhasha hon no pedak, se somoyot mane iyet 7, 8, 9, 10 century idu hudu Myanmarot Changmagun Pali, Pali bhasha di hi translator odak, sidu minister odak, advisor odak, raj guri edak. Ei iyani amar ekkan ekkan hor pa puribo. Ei iyani judi hor pele aro je jatto proti, amar dhormoano proti, amar je ridi sudum proti, e proti judi iye ekkan monot chetona jagede oi, tara hamakkai dhoromoro obak. Bor sagori podobit no geleyo nagojol bugojol guri tara somajot mane jibon jabon guri jebak guri mone hoi. Te mor ekkan iyan last je youth-unore message olode lega poro, nijor career-ot mane sok dena loge loge somajo indi ekkana value puribo, te somajo indi value no dede nijore nije akkene dhoromoro aro puribo, te amar dhormo sikke ano lagibo, jador proti sroddha ano lagibo, e siyan hobar sande ai. Bojoman, bojoman patturu turu, Otul bhai tore, ecche amare tui hi jani hoi tor mulloban somoy nosto gurinei amare ecche tor somoy buyot dilegi. Amar ecche program an ekkan bojoman ekkan dol guri dilegi. To senotte bojoman, bojoman thanks tore. Ami sujug judi pei de oi mujungi dinot aro tore nini bojibong, aro nanakkan jinis tottun sigibong, nanakkan jinis tottun janibong. To thik age, ecche te dur, ju ju tore.